Tuni ei ngailu, ei lungset, ei kithopi nom ho jal in tol jong hi achung hoitah in aga kisem in, kilel tah in, sang heuvin aga kisem in, nom tah in, la hi sun jan a hi kibum jeng ding ahi. Sijou jut jong ache lha jing in, la hi. Bechapu jong hi niseh la attend jeng hi, kipapi um mong mong e. Tuni vang inlhangpu jong nasa hi. Chunglam a lengdoh non jeng hi. Becha ma jong hi. Bela, besau, betul chom. Mai betul chom. Belei lut. Inchung nom tah a, tarpaulin ga kai mai mai jeng hilou a, hoitah a ga kibol hi. Tohkhompi ho chunga kipa thu sangtah kisei in ahi. Ga kai mai mai jong la hithei vang chun, tua hi kisuh kei a ga kibol hin, lunglhai um lheh jeng in ahi je. Lamkai ho felna jal hi. Akai keu hi jeng um sese hi. Ei hi. Imla chakha kibol thei hin. Tua hi, hilai hi. Aga umdan hi lamkai hon satisfaction aum jep poi ti jeh uva hi. Lamkai khat in tarpaulin aga lah kit hin lai kin be be de hi. Ma khu Emma hi, Emma Pumpung hi. Lal jong hi ning tho e. Sijou jut. Lai hi Monday jan a kon le Saturday, map ni a kon le lai hi mounu me ahon pat ding ahin, tui ham, tui ham ina vet diu hi. Tua hi malik nu kipei khui jeng ahi. Mang ha che dih dih ahitai. Lai hi an kam hon ahin. In nei dinu hung teng la kivet kai ding mai ante. In nei dinu ahung lhun nilhah le, Pathen jal a dam a hung lhun u le hi. Bolchah diu hinten. Kipan an kong. Khushi ka thali. Khatvei, ana khongai u hita. Lamkai pun tarpaulin chen la tan, tua hi. Iti tah ga suhto diu ham. Betul chom khat in ga sap sa hi.